Good morning students. This is class 9th for math subject. So before starting my AV assignment, let us take pledge. I commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behaviors, to always wear a mask, face cover, especially when in public places, to maintain a minimum distance of 6 feet from others, to wash my hands frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. Students, we already started chapter number 1, that is rational and irrational number. Exercise 1.1 we have already done, and in the previous video I also explained the method of rationalization. So today I will start exercise 1.2. Let us start from question number 8, because previous questions I explained in the previous video. Question number 8 is, if A is equal to, बच्चे क्वेश्चन नंबर 8 फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट, 9th, ठीक है, कंसेप्ट इज सेम. यू शुड फोकस ओनली ऑन द कंसेप्ट. स्टेटमेंट कैन बी चेंज्ड. सो बच्चे A इज इक्वल टू 3 माइनस 2√2 फाइंड A स्क्वायर प्लस 1 अपॉन A स्क्वायर एंड A क्यूब प्लस 1 अपॉन A क्यूब. सो बच्चे फर्स्ट ऑफ ऑल we will take here A is equal to 3 minus 2 square root 2. First of all we will do 1 upon A. 1 upon A बच्चे होगा आपका 3 minus 2, ठीक है, इसका रेसिप्रोकल कर दो. Then we will do rationalization here. तो हम क्या करेंगे, rationalization. तो rationalization method I already explained to you. We will change the sign in between the two number. और वी विल से वी विल टेक कंजुगेट साइन. कंजुगेट साइन मीन्स इनके बीच का साइन चेंज करके वी विल मल्टीप्लाई विद न्यूमरेटर एंड आल्सो विद डिनोमिनेटर. क्लियर दिस थिंग. नाउ 1 विल बी मल्टीप्लाई बाय दिस न्यूमरेटर, सो आंसर विल बी सेम, 2 square root 2. Then here these 2 will be multiplied, so we will keep them in the separate bracket. 3 plus 2 square root 2. I think this concept is clear to you. I already told you कि in the denominator we will always apply the formula A minus B. This is in the form of A plus B is equal to A square minus B square. So here 3 is A, B is 2 square root 2. तो we will follow this. तो according to this formula we will have 3 plus 2 square root 2 upon A is 3 here, so we will write 3 square minus 2 into square root 2 whole square. So 3 plus 2 square root 2 upon 3 square. 3 square means 3 multiply by 3, 9. यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ हाउ वी विल सॉल्व दिस. वी विल टेक द स्क्वायर ऑफ 2 एंड आल्सो द स्क्वायर ऑफ स्क्वायर रूट 2, और इस स्क्वायर के साथ इस स्क्वायर रूट को कैंसिल करेंगे. देन 3 प्लस 2 स्क्वायर रूट 2 अपॉन 9 माइनस 2 का स्क्वायर बच्चे 4, 4 2 ज़ा 8, सो 9 माइनस 8 विल बी 1. 3 plus 2 square root 2 upon 1 means this will be same. Okay, then we will find A. Here we want to find A plus ना, so we will add A plus 1 upon A. A बच्चे कितना है हमारे पास, 3 minus square root 2 plus then 1 upon A कितना है, 3 plus square root 2. 3 प्लस यहाँ पे भी 2 है, 2 square root 2. Now these two are with opposite sign, so we will cancel it. तो 3 plus 3 is
6. Now we got the value a plus 1 upon a is equal to 6. Now we will do square on both side. तो square on, or we will write by squaring on both sides, we get a plus 1 upon a whole square is equal to 6 square. So here we will apply the formula a plus b whole square. So b will be here 1 upon a. So a square plus 1 upon a square plus 2 into a multiply by 1 upon a. 6 square बच्चे, 6 6 are 36. Now this a will be cancel with 1 upon a. ठीक है, तो a square plus 1 upon a square is equal to 36. Then this 2 will be shifted to the right hand side by changing the sign. तो 36 minus 2 will be 34. This is the answer. ठीक है. Now we want to find a cube plus 1 upon a cube. वो क्या करेंगे बच्चे? We have already a plus 1 upon a is equal to 6. तो वी विल डू क्यूब हेयर. तो हम दोनों साइड पे क्या करेंगे? क्यूब. ठीक है. हेयर वी विल अप्लाई a प्लस बी होल क्यूब फॉर्मूला. दैट इज a प्लस बी इज इक्वल टू a क्यूब प्लस b क्यूब प्लस 3ab इंटू a प्लस b. ओके, दिस इज द आइडेंटिटी. a क्यूब प्लस b क्यूब प्लस 3ab इंटू a प्लस b. ओके, तो b इज हेयर 1 अपॉन a. तो बच्चे वी विल राइट हेयर फर्स्ट ऑफ ऑल a क्यूब. इन प्लेस ऑफ b वी विल राइट 1 अपॉन a होल क्यूब प्लस 3 मल्टीप्लाई बाय a. इन प्लेस ऑफ b वी विल राइट 1 upon a. In the bracket a plus b is there. So a b की जगह पे हम लिखेंगे 1 upon a. 6 cube means 6 multiply by 6 multiply by 6. तो बच्चे a cube plus b 1 upon a cube. This a is cancel with 1 upon a. 3. इसकी वैल्यू बच्चे हमें गिवन है 6. 1 upon a plus 1 upon a is 6. तो यहाँ पे we will put 6. 6 6 are 36. 36 we will multiply by 6. 6 6 are 36. Then 3 carry. 6 3s are 18. 18 plus 3 21. So 216. Then a cube plus 1 upon a cube. 6 3s are 18. Then this 18 will be shifted to the right hand side. Then 18 is equal to 216. Then a cube plus 1 upon a cube is equal to 216 minus 18. So its answer will be 8, 10 to 128. Not 128, it will be 16, 8. Here we will calculate. So 16, here will be 10, here will be 1. So 8, 10 minus 1 is 9. So here 9. 198 is the answer. ठीक है. Now question number 9 is same. Part number 2 both are same. I will do question number 10. Question number 10, find the value of a and b. So we have 3 plus square root 2 upon 3 minus square root 2 is equal to a plus b square root 2. बच्चे we will take the left hand side. ठीक है, and then we will rationalize it. Left hand side ले लो. 3 plus square root 2, 3 minus square root 2, इनका बीच का साइन चेंज करके we will multiply and divide with the same. ठीक है, अप टू हेयर इट इज क्लियर. देन न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर विद डिनोमिनेटर. हेयर दीज टू आर सेम. सो 3 प्लस स्क्वायर रूट 2
Can we write like this? Yes, because it occurs 2 times. And in the denominator, you know very well, we will apply the identity a minus b into a plus b is equal to a square minus b square. So here we will apply the identity a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2ab. So we have 3 square plus root 2 whole square plus 2 into 3 into root 2 अपॉन 3 square माइनस रूट 2 होल स्केयर. स्केयर रूट के साथ बच्चे स्केयर रूट कैंसिल हेयर आल्सो. सो 3 square बच्चे 9. हेयर 2 is left. देन 3 2s are 6 square root 2 अपॉन 3 square is 9 minus 2. Okay. Then 9 plus 2 is 11. Okay. Keep square root 2 as it is. Then 9 minus 2 is 7. तो बच्चे 11 के नीचे भी 7 लिख दो, इसके नीचे भी. ठीक है जी. देन इट इज इक्वल टू a प्लस बी स्क्वायर रूट 2. बाय कंपैरिजन देखो a की वैल्यू कितनी होएगी 11 अपॉन 7 और स्क्वायर रूट 2 बच्चे छोड़ दो बोथ साइड्स. व्हाट इज लेफ्ट 6 अपॉन 7. दैट विल गिव यू द वैल्यू ऑफ b. b इज इक्वल टू 6 upon 7 answer. So students, try these questions by yourself. That's all for today. Thank you and have a nice day.